Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah dengar ya yang di belakang? Dengar ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah wa ba'd. Sekarang kita berada di salah satu makam syekh yang mutafannin ilmunya di bidang ilmu nahwu. Beliau adalah seorang pakar ilmu nahwu di zamannya. Di sini kita akan sedikit mengenal lebih dekat dengan beliau, siapa beliau, kemudian siapa gurunya, siapa muridnya, kemudian apa-apa aja yang beliau karang, nanti kita akan sebutkan. Oke, mulai. Pertama, beliau adalah Asy-Syaikh Abdullah bin Yusuf bin Ahmad bin Abdullah bin Ibn Hisham Al-Ansari rahimahullah. Beliau dikenal di kalangan orang sejamannya dengan laqab Jamaluddin. Jamaluddin itu kenapa? Karena beliau banyak mengarang kitab, kemudian mencetaknya dan dikaji oleh para ulama dan para thalabatul ilmi ketika itu. Kemudian beliau dikenal di kalangan Nuhah itu dengan sebutan Ibnu Hisham Al-Ansari. Beliau hidup atau dilahirkan di tahun 708 Masehi Hijriyah di bulan Zulqa'dah. Kemudian beliau menjenjang pendidikan mulai di kota Kairo. Beliau lahir di kota Kairo. Memulai dengan menghafal Al-Quran, kemudian menggali ilmu tajwid, juga mendalami ilmu-ilmu kaidah bahasa Arab. Terus melanjutkan pendidikan beliau yang lebih tinggi. Beliau belajar maqasid, ilmu-ilmu maqasid seperti ilmu fiqih, ilmu usulul fiqh, kemudian ilmu tauhid, ilmu tafsir hadis, akhlak dan sebagainya, dan masih banyak lagi. Juga beliau belajar ilmu mantik dan filsafat. Di sini beliau memfokuskan dirinya di bidang ilmu bahasa, seperti mendalami ilmu-ilmu nahwu, ilmu-ilmu sharaf, kemudian ilmu-ilmu bayan atau balaghah. Dan sampai sekarang kitab-kitab beliau masyhur masih lestari dibaca dan dipelajari para thalabatul ilmi sampai sekarang, alhamdulillah. Kemudian tak cukup di Mesir, beliau pergi atau hijrah ke Mekah untuk belajar dan mengajar di sana. Kemudian sekembalinya ke Mesir, beliau mengarang kitab pertamanya yaitu Al-I'rab an Qawaidul I'rab. Kemudian hijrah untuk kedua kalinya ke Mekah. Kemudian tak lama kembali lagi ke Mesir. Kemudian murid-murid beliau tentu banyak. Namun banyaknya murid beliau tidak banyak dikenal orang. Mungkin yang bisa kita kenal itu anak beliau sendiri dengan berlakab Muhibbuddin, atau namanya Muhammad bin Ibn Hisham Al-Ansari. Kemudian ada juga Jamaluddin Ibrahim dan sebagainya. Kemudian kitab-kitab yang masyhur yang beliau karang itu ada banyak. Di antaranya itu ada Al-I'rab an Qawaidil I'rab. Kemudian ada Mughnil Labib. Kemudian ada Matan Qatrun Nada, kemudian syarahnya. Ada juga Awdahul Masalik ala Alfiyah Ibn Malik. Ada juga Masailun fi I'rabil Quran dan lain sebagainya, masih banyak. Atas fokusnya belajar beliau tadi di bidang ilmu nahwu, beliau menjadi seorang pakar ilmu nahwu, mutafannin ilmunya di bidang ilmu nahwu di zamannya. Dan salah satu apresiasi Al-Azhar terhadap kitab-kitab karangan beliau, sampai sekarang salah satu kitab-kitab beliau menjadi diktat kuliah di Fakultas Lughah Al-Arabiyah
sampai sekarang, yaitu kitab Awdahul Masalik ala Afiyah Ibni Malik. Dan begitu sepakat ulama di Kairo maupun di luar Kairo bahwasanya beliau adalah ulama yang mutabahir ilmunya, mutafannin ilmunya, mutakhasis di bidang ilmu nahu, pakar ilmu nahu. Bahkan ulama ada yang di Maroko, ada yang mengatakan itu adalah Ibnu Khaldun. Beliau mengatakan bahwasanya beliau mendapatkan kabar ada seorang ulama besar di Kairo yang kepakaran ilmu nahunya itu melebihi Imam Sibawai, dan itu ialah Syekh Ibn Hisam Al-Ansari rahimahullah. Kemudian saya pernah duduk di suatu majelis ilmu bersama guru besar kita, guru kita semua, Syekh Fatihi Al-Hijazi. Beliau pernah mengatakan bahwasanya beliau bukan saja seorang pakar ilmu nahu, beliau juga adalah seorang waliullah. Di sini setelah beliau menjalani kehidupan, beliau wafat di tahun 761 di umurnya yang ke-53 tahun kurang lebih, dan dimakamkan di hadapan kita semua di Qarafah Ababun Nasr. Dan insya Allah kita akan mengenal lebih dekat beliau dengan membaca kitab-kitabnya, dengan mengambil istifadah, mengenali hidupnya, bagaimana cara belajarnya. Di sini tujuannya kita semoga bisa lebih mengenal lebih dekat dengan beliau, kemudian lebih mengenal dengan kitab-kitab beliau. Sekarang kita menjadi thalabatul ilmi fil Misr atau fil Azhar Syarif, gak mungkin atau istilahnya sangat tidak malulah kalau nggak belajar atau tidak mengenali kitab-kitab beliau, sedangkan kitab beliau masyhur di penjuru dunia. Ketika ulama-ulama atau thalabatul ilmi yang mempelajari bahasa Arab pasti ketemunya nanti kitab-kitab beliau, yaitu kitab Awdahul Masalik dan lain sebagainya. Kemudian udah cukup di sini saja yang saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Kita kirimkan al-Fatihah kepada beliau, ila hadiniya wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi zurriyyatihi ajma'in wa ila hadratil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin summa ila arwahi awliya'il arifin wal fuqaha'i wal muhaddithin wal qurra'i wal mufassirin وسادتنا الصوفية المحققين من الأقطاب والأوتاد والنجباء والنقباء والخاص والأبدال ورجال الغيم من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها، خصوصا إلى شيخنا ابن هشام الأنصاري وما حوله من العلماء والشهداء والصالحين، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة.